McCall. Sut ydych chi? Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Iawn, diolch. Felly, Steffan, wyt ti moyn dechrau ni bant jyst trwy gyflwyno dy hun a deud i ni beth am fel beth ti'n neud ar y foment, a wedyn Luke a wedyn Jade, os mae hynny'n iawn? Dim problem. Steffan Hughes ydw i. Dwi'n 27 oed, yn reiddiol o Sir Ddinbych. Wedi byw yng Nghaerdydd am flynyddoedd, ond wedi symud i Lundain yn ddiweddar. Felly, ia, dwi yn perfformio'r llawrydd, freelance, yn canu, yn cyflwyno, dipyn bach o gynhyrchu bob hyn a hyn. Ia, felly'n ffodus iawn ar hyn o bryd yn cael gwneud dipyn bach o bob peth ac yn mwynhau fy hun. A hefyd yn cael cydweithio hefo'r ddau hyfryd yma, Jade a Luke, yn lot rhy aml. Dwi'n siŵr bod nhw wedi cael llawn bol yn y erbyn hyn. Ond na, dwi'n mwynhau yn fawr cael gweithio hefo nhw. Hiya, enw fi di Jade Davies. Dwi'n dod o Dinbych, ond dwi wedi byw yn Llundain wan am lot o flynyddoedd, actually. So dwi wedi graddio mewn sioe gerdd, a dwi wedi gwneud lot o sioeau, felly dwi jyst yn aros wan i wneud panto yn Llandudno, a dwi'n really edrych ymlaen at yma. Helo, Luke McCall dwi, a dwi'n dod reiddiol o'r Bala. Dwi'n 30 mlwydd oed wan, so dwi'n teimlo'n hen, dyna ni. A dwi ar hyn o bryd yn Limis yn y West End yn Llundain, a dwi'n chwarae faljon unwaith yr wsos, a dwi'n chwarae cothrac fel arall. Cool, diolch. So Steffan, yn tyfu fyny, oedd ti wastad efo diddordeb mewn perfformio? Fi'n meddwl ar ôl gweld y llun o ti'n canu'r eithaf. Fi'n meddwl ni'n gwybod beth ydy hynna, ond... Ti'n gwybod be oedd, ond nes i ddim dechrau cystadlu yn y Steddfod mor gynnar o hynny. Dwi'n meddwl, da ni yng Nghymru'n dechrau, ti'n meddwl, 3-4 oed, ti jyst ar y Llwyfan yn dweud. Ond o'n i bach yn hun yn dod. Dwi'n meddwl achos oedd yn rhieni fi ddim really yn gerddorol. O'n y gerddoriaeth yn y tŷ, oedden nhw ddim yn berfformwyr, really. Ond ia, o'n i jyst yn swnllyd, o'n i'n licio neud lot o sŵn, ac o'n i yn y capel yn canu yn eitha swnllyd. So wedyn pan nes i gyrraedd blwyddyn 3, fydd Jade yn cofio hyn hefyd, oedd Leia Owen yn athrawes blwyddyn 3 yn ysgol Tymor Nant, a dwi'n meddwl nath hi glywed fi rhyw ddiwrnod yn ei sŵn, a meddwl bod gen i fi rhyw fath o potensial, felly dyma hi'n cynnig rhoi gwersi canu i fi. A dechrau o fanna wedyn, a jyst mwynhau bob peth. Oh gosh, o'n i'n annoying, o'n i'n un o'r plant neu, o'n i'n just yn cystadlu ar bob peth o'n i'n gallu, really, heblaw am y dawnsio. O'n i'n just wrth y modd yn gwneud pethau gwahanol, ac o'n i'n licio'r cystadlu hefyd. Dwi'n meddwl o'n i'n berson eitha cystadleuol. O'n i'n chwarae lot o chwaraeon pan o'n i'n ifanc, ers y ti probably yn gallu deud rwan. Felly o'n i'n eitha cystadleuol. Ond ia, dwi'n meddwl nath stwff sioe gerdd ella ddod dipyn bach yn hwyrach. Dwi'n cofio mam yn prynu set o grynoddisgau fi o'r sioeau Golden Age Broadway, ti'n modd, ar Oklahoma a Annie Get Your Gun, a math yna o sioeau reid really hen, a dwi'n siŵr lle gafodd i nhw, lle maen nhw cael boot sale yn rhywle, ac o'n nhw ar y shilff gen i fi o hyd. A wedyn, ia, dwi'n meddwl pan o'n i'n dechrau'r ysgol uwchradd, nath cerddoriaeth sioeau cerdd dechrau dod yn rhywbeth oedd yn apelio i fi. A ti'n modd, fel y tri o'n i'n, dyn ni bach hun, Lili, o'n i ddim really hefo YouTube nôl adeg hynny, oedd o ddim mor hawdd a hynny ffindio stwff sioe gerdd, ti'n modd, oedd rhaid ti rili mynd i chwilio amdano fo a chwilio am y soundtracks ma, ffindio'r sheet music. Ond wedyn, dyma Mark Evans, sef y Cymro arall sy'n hynod o llwyddiannus yn y byd sioe cerdd. Mae o ar Broadway ar hyn o bryd. Dyma fo'n dechrau ysgol haf yn ysgol Glan Clwyd, sef West End in Wales. Oedd enw fo'n Jade, West End in Wales. Ti'n cofio neu hwnna am flynyddoedd? Oedd fi a Jade yna, a gymaint o bobl eraill sydd wedi really mynd ymlaen i berfformio, ond o Jade, dal i fynd heddiw. A nath hwnna really dechrau yr egni yn y fi, really fwynhau stwff sioe cerdd. Ac ia, dwi'n really di edrych yn ôl ers hynny. Cool. A be am ti, Jade? Be nath fel dylanwadu arna ti benderfynu ar perfformio fel gyrfa? Dwi jyst yn cofio, fi'n eisiau gwneud dim byd arall, really. Nes i cychwyn dawnsio yn eitha hun, o fi'n 7, dwi'n meddwl. Ond funny story, o fi, dych chi'n cofio quick saves? So dwi'n meddwl, nath mam gymryd fi neu rhywbeth, a oedd athrawon dawnsio o Dinbych yna hefyd. O fi'n dawnsio neu rhywbeth lawr yr ail neu rhywbeth, a nath i ddeud i mam fi, ddylse ti dod o hi gwersi dawnsio, fi fatha, nath mam fi ddeud, definitely, pam ddim. A dwi just heb di edrych yn ôl, really. Dwi'n meddwl hefyd nath Disney gael, o fi wastad yn watch a Disney, o fi'n dawnsio, canu yn y living room, a nath mam a dad just dweud, dwi'n meddwl mae'n mynd i
perfformio, dwi'n meddwl. So dyna be nath inspirio fi, dwi'n meddwl, Cool, diolch. A be am ti, Luke? Oedd rhyw fel digwyddiad penodol di dylanwadu arna ti, neu beth? Wel, o'n i'n hogyn bach drwg yn ysgol, ei gwir. Ges i'n hicio allan un o'r gwersi. A o'n i'n trio cyfeirio sylw ar gwersi eraill, so o'n i'n rhedeg fyny lawr coridor mast yn canu. Ac dyma Derek Williams dod allan o'r stafell maths ac yn cael gafel yn y fynd, dweud ti'n mynd i gallio, ti'n mynd i defnyddio egni yma, rhywbeth sy'n neud sens. So nes i ymuno efo Theatr Maldwyn ers hynny. A hefyd y flwyddyn yna nes i penderfynu trio yn yr Eisteddfod am y tro cyntaf, so nes i drio yn Eisteddfod Cylch. Dwi'n cofio mynd adre a dweud wrth mam, ti eisiau dod i Eisteddfod heddiw? Ac oedd i fel, pam dwi eisiau dod i Eisteddfod? Chos o'n i'n canu yn edrych. Ac oedd i fel, na, dwi'n meddwl dyle ti ddod. A nath i ddod i'r Steddfod fel, pam dwi yma? A munud nesaf, dyma fi'n cerdded allan ar y llwyfan, nath i just cychwyn beichio crio. Ond swn i'n deud mae Derek Williams wedi dechrau fe gyd iddi fi yn cael gafel yn y fi, yn deud fi gallio. A wrth gwrs, o'n i lwcus iawn i fod yn gweithio efo Nia Morgan yn y Bala. So nath i helpu fi cael yn llais i ddechrau off a nath i helpu fi yn y Steddfod a bethau felly. So, dyna lle roedd ddechrau iddi fi. Neis, diolch. A Jade, sut oedd ti wedi mynd ati i benderfynu taw trywydd coleg perfformio oedd un i ti? Wel, o fi ddim hefo llawer o ddiddordeb yn ysgol, o fi eisiau gadael yn eitha gynnar. O fi wastad eisiau mynd i Llundain. So dwi'n just yn cofio nath mam a dad, nath ni dreifio lawr sawl gwaith i drio mewn gwahanol colegau falle. A dwi'n meddwl y flwyddyn gyntaf nes i drio, nes i mo'n cael mewn i fatha un coleg, dwi'n meddwl. A hwnna oedd Bird College, a ddoth fatha i wneud foundation course, a mi oedd fatha cyn wneud 3 mlynedd ar diploma. Oedd o'n rili anodd ar ddweud y gwir, o fi'n rili swil fel person ifanc, a nes i fethu adre, nes i fethu teulu fi, ond ar ôl ychydig o fisoedd o fi'n iawn. A wedyn ar ôl hwnna, nes i fynd i'r Ydang Academy am 3 mlynedd, a y flwyddyn yna nes i drio mewn sawl coleg eto, a nes i cael mewn i mwy flwyddyn yna. Ond pryd nes i gerdded fewn i Ydang o fi fatha, yes, dwi eisiau dod yma. So dyna sut nes i benderfynu o fi eisiau mynd yna. A oedd o'n amazing, 3 mlynedd amazing. Neis. A Luke, sut fath o brofiad ges ti yn ymgeisio i colegau perfformio? Wel, i ddweud y gwir, nes i mond trio am coleg y Drindod. A o'n i'n lwcus iawn i gael mewn efo help Nia Morgan ddweud gwir. Nathon ni wneud, pa gradd oedd o? Nathon ni gradd 6, canu clasuron, rhywbeth fel oedd o, dwi'n meddwl. Dwi'n teimlo'n hen achos dwi'n gorau meddwl nôl blynyddoedd wan. O'n i eisiau coleg y Drindod am 3 mlynedd yn Cyfyrddin. Nes i weithio efo athrawon gwych yma ne. A wedyn nes i drio am Masters MA yn Coleg Cerdd a Drama yng Nghaerdydd. Ac o'n i'n lwcus iawn i cael mewn i fanne. O'n i'n gwybod lot am colegau pan o'n i'n ifanc, so ni wedi hoffi gallu ffeindio allan mwy am colegau yn Llundain neu colegau fel colegau nath Jade fynd i. Ond nes i just trio am y Drindod a Coleg Cerdd a Drama ni lwcus iawn i gael fewn i'r ddau yn nhw. Cool, nice. A Steffan, o ti ddim wedi mynd i goleg perfformio na, felly sut oedd ti'n gallu fel parhau fanteisio ar y cyfleoedd perfformio yn ystod y gyfnod yna? Na, ti'n iawn. Mae'n rhaid fi ddeud yn sydyn, un peth nath Luke ddeud yn rili bwysig y manna ydy wneud, o ran wneud ymchwil am y colegau. Eto, mae bobl ifanc rwan mor lwcus, mae'r we mor handi rwan, felly unrhyw un sy'n edrych am golegau neu prifysgolion, ewch ati i wneud eich ymchwil, achos mae'n gymaint o wybodaeth allan yna. Pan o'n i'n ifanc, eto, fel o Jade yn sôn, oedd rhaid ti dreifio i'r llefydd yma cyn oedd gen ti syniad be oedd yn edrych fel, neu be oedd yr adolygiadau, oedd gen ni ddim syniad. Ond ti'n gwybod be, nes i drio am llwyth o golegau perfformio, ond am gyrsiau clasurol. So bach yn wahanol, pan o'n i'n ifanc, pan o'n i'n arddegau, o'n i'n fel, dwi'n mynd i canu opera wrth gwrs.
paid a gofyn i fi pam, sgan i fi ddim llais operatic o gwbl. Ond, so nes i drio, ac o'n i jyst yn ifanc iawn, ac yn ddibrofiad, really. Felly, ges i ddim lle. Ac gen i fi rhywbeth thefnos wedyn, dwi'n meddwl, tan oedd yr deadline UCAS yn digwydd. Ac o'n i'n benderfynol bod fi eisiau mynd i rwle. O'n i ddim, sy'n byd yn bod efo cymryd blwyddyn allan wrth gwrs, ond i fi'n bersonol, o'n i'n teimlo, ella se Jade a Luke yn dweud yr un peth, o'n i wedi bod yn Gogledd Cymru digon. O'n i eisiau trio rolau gwahanol. Felly nes i benderfynu mynd i wneud gradd cerddoriaeth, jyst gradd academaidd yn y brifysgol, oedd jyst dros y ffordd i'r coleg cerdd a drama. Felly o'n i dal, ti'n modd, yn y bybl yma, ac o'n i dal yng Nghaerdydd, ac yn y gymaint yn digwydd yng Nghaerdydd, ac oedd yn lle braf iawn, ond y cwrs fymryn yn wahanol, lot mwy o sgwennu traethodau, ella theori, cyfansoddi, ond nes i rili fwynhau, a just trio manteisio ar y ddinas, bobl oedd o gwmpas, trio gwneud cysylltiadau, achos o'n i'n gwybod o'n i eisiau perfformio yn y dyfodol, felly o'n i'n meddwl, reit, ga fi wneud y mwyaf o'r 3 blynedd yma, gwneud ffrindiau efo gymaint o bobl creadigol o dwi'n gallu, a croesi bosedd yn y dyfodol, fyddai'n gallu cydweithio hefo nhw a fydd yn llwybren ni'n croesi. Felly, ges i amser gwych yn Prifysgol Caerdydd yn yr ysgol gerdd. Neis. Luke, beth oedd profiad ti fel yn y coleg, a beth yw dy gyngor i rywun falle sy'n gwylio sydd eisiau ymgeisio i'r coleg y perfformio yma? Wel, o'n i'n lwcus iawn efo Coleg Cerdd Drama Caerdydd. Mae proses fi mewn i'r coleg yna yn debyg iawn i, wel, mae union rhywun peth a mynd i coleg drama fel, dwi'n gwybod, ATSED neu GSA a llefydd mawr fel ydy. Oedden ni'n gorfod mynd, oedden ni'n gorfod mynd a Shakespeare speech, contemporary speech a 2 gân, dwi'n meddwl o. A wedyn oedden ni'n gorfod wneud dance workshop hefyd. A dwi'n dawnswr gwych, so oedd hwnna'n rili. Ond pethau fel dwi'n meddwl sech chi'n neud, sech chi'n mynd i unrhyw goleg perfformio, fi chi'n gorfod, wrth gwrs, perfformio a dangos beth chi'n gallu neud. So, cyngor sy'n ni'n rhoi ydy dewis darnau sydd yn rili dangos chi off. Peidiwch a meddwl am fel, mae pawb yn canu'r gân yma, os ydych chi'n gwybod bod chi'n canu'r gân yn wych, neu bod chi'n neud y speech yn wych, jyst gyna fo. Dyna maen nhw eisiau clywed chi'n gwneud be bynnag dych chi ore. Ti'n gwybod fel? Diolch. A Jade, ti efo unrhyw cyngor i neu rhywbeth i ategu? Bys i'n deud, just, achos nes i ddeud, nes i'n really cael mewn i dim coleg yn y flwyddyn gyntaf, peidiwch a bod yn disappointed, just cariwch ymlaen, mynd i gwersi canu, dawnsio, a just trio dysgu loads, a wedyn trio eto, just, peidiwch a bod yn disappointed. Dwi'n gwybod mae'n hawdd i ddeud hynna, ond, dyna beth bys i'n deud. Diolch. A yn amlwg, mae Covid wedi cael effaith ar fel clyweliadau, coleg a perfformio fel i wneud y clyweliadau pethau. Felly, Steffan, mae ti'n moyn siarad mwy falle am sut mae Covid wedi effeithio ar y byd perfformio gyffredinol fel perfformiadau a clyweliadau? Mae lot o bethau'n cael ei wneud dros Zoom a self-tapes nawr, yn dydi? Oes, mae wedi newid ffordd pawb yn gweithio, rili, y flwyddyn a hanner diwetha. Ger bod pethau'n ar y bach yn dechrau dod yn ôl rwan, dwi'n siŵr fysa Jade a Luke yn gallu cytuno bod yr sgil effaith hwnna dal i'w gweld rwan. Mae'n backlog enfawr, pan ti'n dod at castio, ag mae pawb isio'r gwaith. Felly, os rhywbeth mae'n hyd yn oed yn fwy cystadleuol rwan, achos mae pawb isio, i bobl ddim yn gallu bod mor selectif ella am y gwaith maen nhw'n derbyn. Dwi'n meddwl i fi'n bersonol, mae rai fi ddeud, dwi wedi bod yn hynod o lwcus. Dwi'n gweithio ar y radio, dwi'n cyflwyno ar y radio, ac mae hwnna wedi gallu parhau o adre, ac mae dipyn o waith teledu hefyd wedi gallu parhau o adre, neu wedi cael caniatad ar y pryd i deithio mwyn gweithio. Felly, ella bod hwnna yn... Dwi'n gwybod, ella bod hwnna'n top tip i'r dyfodol, achos ti byth yn gwybod pryd mae rhywun yn mynd i ddod a just tynnu'r carped o dan dy draed i. So, ella bod o'n bwysig bod gen ti avenues bach gwahanol a mwy nag un peth, ti ddim yn rhoi dy ffydd i gyd mewn un peth. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod ni hefo lot o sgiliau gwahanol a bod ni'n gallu addasu i gyfnodau gwahanol. Ond mae dod â Welsh of the West End at ei gilydd, fel grŵp rhithiol, i ddechrau, bod ni rwan, diolch beth, allan nhw'n cartrefi yn canu fo'n gilydd. Rhithiol oedd o am flwyddyn a hanner, oedd hwnna'n
brofiad arbennig ac yn rhywbeth sydd wedi really cadw fi'n brysur dros y flwyddyn a hanner diwetha. Dwi'n mwyn gwybod beth fysa fi wedi wneud, really. Fysa fi wedi bod yn really drist, dwi'n meddwl, yn eistedd ar y soffa. Felly, dwi wedi bod yn lwcus iawn a dwi'n gwerthfawrogi rhywbeth da sydd wedi dod allan o gyfnod anodd. Yeah, definitely. Diolch. A so ni wedi siarad am goleg nawr, ond ers graddio, rydych chi gyd i cael gyrfaoedd anhygoel. Enghraifft, Steffan, fel o ti'n sôn, ti wedi sefydlu y grŵp Cymru'r West End, ond ti hefyd wedi bod yn rhan o Awn i Menelawd ers 2017, fi'n meddwl. Felly, wyt ti'n gallu deud i ni bach mwy am hynna a y pethau arall ti wedi bod yn gwneud ers graddio? Ti'n be, eto, dwi wedi bod yn ffodus. Mae o'n gymysgedd, dwi'n meddwl, ar diwydiant yma. Mae rhaid ti weithio'n rili galed, a weithiau mae'n y bach o look yn dod mewn i'r peth. A dwi'n meddwl, pan mae'r ddau beth yna'n cyfuno, ti'n just yn hapus. Felly mae rhaid ti weithio'n andros o galed, ond dwi yn cytuno weithiau pam ti yn y lle iawn ar yr adeg iawn, mae hwnna'n gallu helpu ti hefyd. Felly, nes i gael clyweliad ar gyfer Awn i Menelawd nôl yn diwedd 2016, reit ar diwedd y flwyddyn, ac ar y pryd o'n i'n gweithio yn y diwydiant teledu. Felly o'n i'n gweithio ar raglenni cerddorol yn gwneud gwaith ymchwil ac darllen sgôr a dipyn bach iawn o gynhyrchu ar y pryd. Ond yn cael llwyth o brofiadau, ond o'n i'n gwybod o'n i eisiau bod yn ganwr llawn amser neu freelance. Felly digwydd bod nes i gael y cyfle i gystadlu am ysgoloriaeth Bryn Terfel drwy'r Urdd, a nes i ennill y flwyddyn yna yn 2016 a ges i glyweliad efo Awn i Menelawd yr un wythnos a bod yn lwcus iawn ac yn ffodus i gael lle. Felly hwnna oedd yr springboard i fi wedyn fynd yn broffesiynol. Ac wedi bod ers hynny. Wrth y modd, ti'n meddwl, sef fi ddim yn dewis gwneud dim byd arall. Mae o'n anodd, mae'n cymryd lot fawr o waith. Ti'n meddwl, i rywun fel fi, sy'n bach yn wahanol ella, dydw i ddim mewn sioe 8 gwaith yr wythnos. Ti'n meddwl, sgen i fi ddim un lleoliad dwi angen bob diwrnod. Dwi'n teithio lot, ac dydy hynny ddim yn siwtio pawb, ond dwi wrth y modd yn gwneud, mae pob wythnos yn hollol wahanol. Ond mae rhaid ti just cadw'n positif. A chwilio am y gwaith hefyd, achos prin iawn mae'r gwaith wastad yn dod at y tîm, yn ei ti'n yn siŵr bod tîm mynd allan ac yn bod yn gadarnhaol a just rhoi dy hun allan yna. Felly di bod yn really mwynhau fy hun a di gallu teithio a canu mewn llwyth o lefydd i perfformio yn India a Ffrainc. Di cael teithio Prydain a recordio eitha lot dwi wrth y modd yn y studio. Felly di gwneud llwyth o bethau exciting, felly dwi'n ddiolchgar iawn. Amazing, diolch. A Luke, ar y foment ti'n chwarae John Valjean ar y West End, a ti hefyd i chwarae Phantom yn Phantom of the Opera. A os ti'n cofio'n iawn, ti yw'r person ieuengaf i chwarae John Valjean a Phantom, ydy hynna'n gywir? Yndi, mae'n gywir, yndi. Yey! Gallu gwneud bach mwy am fel sut fath o brofiad yw ei bod ar West End, yn enwedig mewn sioe mor anhygoel a Les Mis a Phantom? Wel, mae lot o bobl yn gofyn os dwi'n mynd yn nyrfus y pethau fel yna, a dwi wastad yn ateb, dwi ddim pan dwi'n mewn sioe, ond os dwi'n gwneud cyngerdd, dwi'n mynd yn nerfus. Dwi yn mynd yn nerfus, achos mewn sioe, mae castiau, yn ywedig sioe mawr fel hyn, mae'r castiau mor agos, a mae fel teulu bach, mae pawb mor... Mae nhw'n cefnogi gilydd, a mae jyst yn really lovely. So ti'n mynd teimlo fel bod ti'n perfformio i gynulleidfa, ti'n teimlo fel bod ti'n perfformio efo ffrindiau ti. So mae'n really nice, ond wedyn ti'n mynd yn ei cyngerdd, a ti jyst yn ti dy hun yn sefyll le ben dy hun, mae'n really daunting. Ond na, mae bod yn y sioe yma jyst hyd yn oed, os mae jyst am y cast a bod efo pobl fel, dwi wedi gweithio efo Jade yn Phantom, mae jyst yn hyfryd cael gweithio efo pobl mor talentog a caredig a supportive. Does em teimlad fel bod mewn cwmni fel yna, perfformio sioe mawr fel Les Mis a Phantom. Ond so ni'n jyst yn dweud, mae hoff profiad fi ydy ymuno'r cwmni a jyst gwneud ffrindiau newydd a pethau fel yna. Amazing, diolch. A Jade, ti hefyd wedi bod yn Les Mis a Phantom of the Opera ar y West End, ynddo ti? A ti wedi bod mewn Chitty Bang Bang, Sister Act, a ti wedi cael y rôl o Cosette yn Les Mis yn syth ar ôl coleg perfformio. Wel, nes i actually gorau gadael coleg yn gynnar i wneud Les Mis, oedd o'n breuddwyd nath jyst dod yn wir, o fi methu credio. Nes i cyfro Cosette a nes i chwarae, nes i wneud swing hefyd, o fi'n swing, lle da chi'n gorau dysgu darn
pawb, basically, yn y sioe. Mae'n really anodd, ond mae'n really dda hefyd, mae'n amazing. Dwi wedi bod yn really lwcus efo beth dwi wedi wneud. Dwi wedi cael trafeilio, dwi wedi bod i Estonia efo'r National Opera, allan yna yn wneud West Side Story, dwi wedi bod i'r Eidal i wneud My Fair Lady. Dwi wedi wneud, lot o byddau amazing, really. Dwi just yn really lwcus, a dwi'n really edrych ymlaen i beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol. So sut oedd ti wedi ymdopi gyda bod yn swing a angen dysgu fel rhannau pawb? Cos beth oedd oedran ti? O fi yn 21, dwi'n meddwl. 21. So, a job gyntaf fi, so oedd o'n really scary. Oedd o'n really scary. Da chi jyst yn gorau cymryd amser chi. Da chi jyst yn gorau eistedd lawr, edrych ar un track i gychwyn, a wedyn symud ymlaen. A just lot o ymarfer. Ond mae'n nerf-wracking achos da chi ar y llwyfan a da chi dda, pa gan dwi'n ganu wan a lle dwi fod i sefyll wan, ond mae'n dod at y ti pan ti'n neud o lot. So, nes i wneud swing yn Les Mis a Phantom. So dwi wedi cael lot o brofiad wan yn neud o. So, cool, diolch. So, Luke, ti actually angen gadael mewn 5 munud yn dwy ti. Felly, ydyn ni eisiau mynd at y cwestiwn yma pawb sy'n gwylio di gofyn, falle? Enghraifft. Falle, Luke, os ti eisiau ateb fel be ydi hoff brosiect rydych chi wedi bod yn rhan ohono? Wel, mae hwnna'n controversial achos so ni'n dweud mae Phantom ydi o, dwi'n Les Mis ar hyn o bryd. So dwi'n falch bod fi'n dweud hwn yn Gymraeg a ddim ond Mared a Samwyn Morris dwi'n nabod sy'n siarad Cymraeg sy'n y sioe. Dwi'n meddwl, ond yn ffrindiau dal fe fi, so dwi'n meddwl na'n ddweud yn y cwmni. Ond Phantom ydi opera i fi, dwi'n meddwl, oedd yn hoff prosiect hyd yn hyn. Be am chi, Steffan a Jade? Cerdi Jade, cerdi gynta. Mae'n anodd, really, rhwng Les Mis a Phantom. Dwi'n meddwl Les Mis achos oedd o'n job gyntaf fi, a sy'n byd yn really gallu cymharu efo job gyntaf chi. They're just amazing. Ond Phantom achos o fi really ddim yn meddwl bys fi byth di gallu gael y job na. So mae'n anodd really dewis. Dwi'n gwybod, dwi'n gallu dewis. Gosh, i fi, mae hwnna'n gwestiwn, mae o'n anodd, perfformio. Dwi'n fan mawr o neuaddau cyngor Prydain, so mae perfformio mewn llefydd i ddechrau neuadd Dewi Sounds ac yn oedden Millennium wastad i bod yn bucket list mawr i fi, felly oedd cael perfformio yn fan yn wych, llefydd fel Bridgewater Hall, ar Sage yn Gateshead, oedd hwnna'n wych. Rhyddhau album, oedd hwnna'n brofiad anhygoel, nes i rili fwynhau gwneud hynny. Ond hefyd mae rai fi ddweud Welsh with the West End. Hwnna di'r prosiect diweddarau fi sydd wedi bod yn mae wedi bod yn gres, nid yn unig cael gweithio efo'r bobl yma, ond dod yn ffrindiau lot mwy agos hefo nhw, achos bod ni'n nabod yn gilydd, mae pawb efo bywydau mor brysur, yn enwedig pan maen nhw'n perfformio 8 gwaith yr wythnos, gan nhw'n prin amser i wneud dim byd arall. Felly, oedd o'n rubbish bod yn stuck yn y tŷ, a bod pawb ddim yn gallu bod yn gwaith, oedd o'n silver lining, oedd o'n neis bod ni gyd yn gallu rhoi yn egni ni mewn i rhywbeth, a just, dod yn ffrindiau bach agosach. Felly, so fi'n deud, Welsh with the West End, dwi'n meddwl. Neis. A Luke, gan fod ti'n yr un sydd angen gadael, ti eisiau dewis cwestiwn olaf i ateb, a wedyn gall pawb ateb hynna? Gai ddewis cwestiwn ar gyfer ti, Luke? Dyr eto, sori? Gai ofyn cwestiwn ar gyfer ti? Dwi eisiau, mae'n deud, pa sioe hoffet ti fod yn y dyfodol? Dwi eisiau gwybod. So ni wrth y modd yn gwneud Jesus Christ Superstar, dwi'n meddwl. A wedyn, na i ddeud chi pam, ddim am y sioe, ond fyddai'n cael cadw'r barf. Mor ddiog. Ffynnu. Ti hefyd, sori Luke, dwi'n gwybod ti'n gofod mynd, ond ti eisiau deud wrth pawb pam bod ti'n gofod bod yn y sioe dipyn cynharach bob diwrnod rwan? Gwrs. So, mae'n the C word, dyn ni'n galw o, Covid. So, dyn ni'n gorau mynd i fewn ar gyfer y sioe, dyn ni'n gorau mynd i fewn yn gynnar chydig o ddwrnodau'r wsos i gael test Covid cyn y sioe. Dyn ni'n lwcus iawn, touch wood, bod diolch wedi effeithio ni lot. Mae rhan fwy o bobl yn y sioe wedi cael 2 vaccine, so dyn ni'n gorau isolatio os mae pobl yn cael o. Ond dyn ni'n gorau edrych ar ôl yn hynny'n gwisgo masgau a pethau, trio gwneud siŵr bod y sioe yn
yn aros ymlaen. So ie, bob yn ail ddwrnod, dyn ni'n gorfod gael test Covid. Sydd yn handi ddeu gwir, achos mae'n handi bod yn saff a gwybod bod pawb yn yr adeilad yn saff hefyd. Yeah. Cool, diolch. Steffan a Jade, ydych chi eisiau ateb cwestiwn mae rhywun wedi gofyn? Cos mae yna eitha tipyn yn does. Mi nawn ni. Luke, hyfryd y weld i. Newn ni siarad amdano ti rwan bod ti'n gadael. Newn ni, wneud fi a Jade, dechrau deud yr hanes yn y gyd. Na, just joke. Pob lwc heno, joy ar sioe. Diolch am ymuno. Diolch. Pob lwc. Neis gweld ti. Jade, os gen ti tips ar gyfer paratoi ar gyfer clyweliadau, dwi'n meddwl bod hwn yn bwysig. Dwi ddim hefo lot o brofiad, so wneud i gymryd y cwestiwn yma. Lot o deep breaths, achos maen nhw'n gallu bod mor nerve-wracking, ond ydych chi jyst yn gorfod cofio i fynd fewn a wneud y orau, dyna cwbl ydych chi'n gallu wneud. Mae yna rei yn mynd i fynd yn dda, yna rei ddim, wneud yn siŵr ydych chi wedi paratoi gyda'r gwaith yn barod, gwybod beth ydych chi'n mynd i ganu, beth ydych chi'n actio neu beth bynnag ydych chi'n gorfod wneud. Ond jyst peidiwch â fod yn anodd ar eich hun pryd ydych chi'n dod allan. Dwi yn ddrwg am wneud hynny. Dwi'n dod allan a dwi'n meddwl am pob peth. Dwi'n dweud, fi'n rybys yn fanna, neu beth, ti'n modd. Ond, jyst dewch allan, peidiwch â meddwl amdano fo. Ewch i gael bach o bwyd a ewch adre neu rhywbeth, ydych chi'n hoffi wneud. Cymryd meddwl i ffwrdd o'r audition, So, bethau fel dwi'n meddwl. Dwi hefyd yn meddwl, dwi'n siŵr os ti'n cytuno Jade, ond wwan, yn yr oes ni'n byw yn y fforwm, mae bod yn unigryw yn rili bwysig, a bod yn chi'ch hun yn rili bwysig ac yn rhywbeth mae pobl yn dathlu erbyn hyn, ti'n modd, ar draws y diwydiant. Felly, ella mynd mewn, ti'n modd, fel chi'ch hun yn hyderus yn chi'ch hun, yn lle trio bod yn rhywun ella ydych chi'n meddwl maen nhw eisiau gweld. Na, ydych chi'n gorfod bod eich hun, dyna cwbl maen nhw eisiau gweld, i weld os ydych chi'n mynd i ffitio fewn efo'r cast a popeth fel e, a mae'n lot o bethau bach sy'n mynd fewn i sut maen nhw'n dewis pobl, so, A dwi'n meddwl hefyd, dwi'n cofio nes i wrando rhyw gyfweliad ar YouTube rhywbryd. Os ydych chi'n cael na, os ydych chi'n siomedig, o ddynes ma'n deud, mae gennych chi 48 awr. Byddwch yn siomedig am 48 awr, a wedyn defnyddiwch yr egni yna wedyn i symud ymlaen a rhoi'r egni yna mewn i'r peth nesaf. Neu os ydych chi fyny am rôl a mae yna rhywun arall yn gael o, byddwch yn siomedig am 48 awr, a wedyn cefnogwch y person arall sydd wedi cael, achos os na chi fysa wedi cael eich castio, fysa chi eisiau'r gefnogaeth yna hefyd. Felly, peidwch, fel o Jade yn dweud, peidwch â gadael i'ch hun fod yn rhy galed ar eich hun. Mae'n bwysig jyst gadael o fynd. Fi'n cytuno. Mae cobl o bobl wedi gofyn, a fi'n mynd i ofyn hefyd, fel, beth yw eich cynlluniau ar gyfer y dyfodol? Fel, oes yna rhyw rhannau penodol, bys chi'n hoffi chwarae, neu? Jade. Dwi actually flwyddyn nesaf, dwi'n edrych i mewn i wneud cwrs mewn teledu a ffilm. Achos, dwi eisiau trio popeth, really, a dwi'n gwybod bys fi'n disappointed yn fy hun os bys fi'n trio. So dwi am wneud 6 weeks, dwi'n meddwl, o cwrs bach yn dysgu sut i actio o flaen camera, falle. A wedyn, geith agents fi wedyn rhoi fi fyny am darnau bach. Os am byd yn dod allan ohono fo, mae'n ffain, ond dwi wedi drio. So dyna be di aim nesaf fi, dwi'n meddwl. Ond hefyd, sioia gerdd, fyddai'n neud auditions o hyd, ond jyst rhywbeth bach arall i adio at, Cool. Oh gosh, i fi, dwi'n gwybod. Dyna'r peth, pam sy'n freelance, sy'n rili'n gwybod beth sy'n dod rownd y gornel, ond parhau ganu, cyflwyno mwy, cynhyrchu, mwy o brosiectau hefo Welsh of the West End, gobeithio, ar y gweill. So mae yna bethau in the pipeline, wastad. Ond i fi cael nadolig allan o'r ffordd gyntaf, achos mae nadolig yn gyfnod mor brysur i gantorion, so llwyth o gyngherddau, lot o deithio. Ond edrych ymlaen i ganu'r repertoire nadolig, achos mae wastad yn braf. Ac ella fyddwn ni'n gweithio ar fideo nadolig Welsh of the West End yn byd Jade, ella, dwi'n gwybod. Bosib, byddech chi aros a gweld. Dwi'n gorfod deud, heb Steffan, bys fi'n lost yn achos mae wedi rhoi gymaint o gwaith i fi dros y flwyddyn diwetha. Dwi jyst mor ffodus i gwybod fo a bod o'n rhoi gyda'r gwaith mae iddo fi, so
Diolch Jade. Vice versa, ia. O fi actually mynd i ofyn am Welsh of the West End nesaf. Felly, Steffan, o ti wedi sefydlu a. So, pam nes ti sefydlu a phryd? Wel, fi'n cofio ti'n dweud yn ystod lockdown yn dydde. Ia, so nôl y mis Mawrth llynedd, dwi'n meddwl. Ond, ti'n meddwl, dwi'n cyflwyno rhaglen radio a Radio Cymru am sioe cerdd. Felly, o'n i wedi bod yn gwneud hwn am cwpl o fynyddoedd a jyst cyfarfod y cantorion yma i gyd. Oedd mor wych a mor dalentog ac yn gwneud yn arbennig yn y diwydiant. Bobl fel Jade a Luke ac nes i gael nhw mewn i'r studio, o'n i'n recordio deiawdau a cael chat a pethau, felly pam nath pob peth wedi stop llynedd, dwi'n bach o workaholic, Lili, fod yn onest, so o'n i'n meddwl, wel, dwi'n gallu eistedd lawr wneud dim byd am y misoedd nesaf. So, ia, dwi'n mynd rili'n siŵr o lle ddaeth y syniad i wneud fideo, ond o'n i'n gwybod bod yr holl perfformwyr ma allan yna, so o'n i'n meddwl, gan fideo cael nhw at ei gilydd. Ac dwi'n siŵr os ti'n cofio Jade, ond y fideo cyntaf nath ni, Seasons of Love o Rent, oedd gen i ddim syniad beth. Oedd gen i ddim clyw byd. Nath ni luchio'r peth ma at ei gilydd, oedd pawb fatha slapdash, rei yn recordio'n landscape, rei yn recordio'n portraits, oedd rei bobl yn recordio mewn bathroom, ac ti fatha acoustic massive. Oedden ni just, oedden ni dros y lle i gyd, ac o'n i'n disgwyl dim byd ddod ohono fo, really, ond just gallu rhoi dadloniant i bobl. Yn Jade, hwnna oedd yr bwriad. So nath ni just postio fo, meddwl, reit, dyna ni, fab, da ni wedi gwneud o gret, a nawn ni fynd yn ôl wan i watcho Netflix neu teledu neu be bynnag. Ond nath o just fynd yn wyll, a nath o gael ei rannu gymaint o weithiau yr un cyntaf yna. Dwi'n meddwl dros miliwn o views yn yr wythnos gyntaf, ac oedd gen i ni ddim dewis wedyn, ond parhau. Felly, ia, blwyddyn a hanner wedyn, da ni dal yn mynd, a mae cael y negeseuon ma o bobl yn Australia a Zeland Newydd, a bobl yn dweud, da ni wrth yn bodd, da chi'n codi'n ysbryd ni, ac yn rhoi gwen ar yn gwyneb ni, mae just werth o, mae really werth o, felly, ia, so mwynhau, ond rwan, da ni'n rhydd o'n tai, da ni yn gwneud perfformiadau, felly, ia, mae gen ni cwpl o ddyddiadau wedi dotio gwmpas y lle, felly edrych ymlaen i ganu'n fyw eto. Ac oedd Jade a fi'n recordio yn doedd y llun Jade, yn gweithio'r brosiect eitha exciting sy'n dod allan Nadolig, a mae gen i ni gyngerddori, felly dwi'n gweld Jade tair gwaith wrthos yma. A ar y pedwerydd. Ac ar y pedwerydd, so ia, dwi ddim fed up ond fi erbyn Nadolig. Na, mae ddim. Jade, fi'n mynd i ofyn, sut fath o brofiad ydy wedi bod yn rhan o brosiect mor cool a Welsh of the West End? A hefyd fel, pa gyfleoedd ydych chi wedi cael trwy wneud hyn? Mae jyst i cadw fi'n fynd. Dwi'n meddwl, dwi'n gallu eistedd ar y soffa, jyst wneud yn byd, dwi'n gallu wneud hwnna'n really hawdd. So, nath Steffan kind of just dweud, ti eisiau bod yn rhan o hwn, a fi yeah, definitely, like, pam ddim. A lwcus bod cariad fi efo mic, achos bys fi beth yn gwybod sut i ganu mewn i mic, ond nath o ddysgu fi a pethau fel canu o flaen camera. Ond nath o just cadw fi'n canu, a nes i just really, really mwynhau o, achos bod da ni wedi gwneud fideos, mae'n gwneud loads o cyngherdau i wneud o'n mewn berson efo cynulleidfa falle. So, mae wedi rhoi loads o gwaith i fi. Dwi just yn teimlo'n really lwcus i fod yn rhan ohono fo, really. Nice. Mae Alice yn gofyn, Steffan, ble fedrwn ni wrando Steffan ar y radio? Nos Sul yma, cyfres newydd o sioe cerdd Steffan yn dechrau ar BBC Radio Cymru am 7 o gloch am y 6 wythnos nesaf. Felly, hyd at Nadolig, bydd Jade yn cadw cwmni fi yn ystod un penod, bydd Lili yn cadw cwmni fi yn ystod un penod. Felly, os ydych chi eisiau mwy o hyn, cofiwch wrando. Ond o'n i'n gweld cwestiwn Alice yn fan hyn, lle mae o? Evan yn gofyn, achos dwi eisiau gwybod hwn gen y ti, Jade. Be di dy hoff sioe gerdd di? Mae hwnna'n gwestiwn mor anodd. Yndi. Mae'n rili anodd. Dwi'n meddwl, dwi'n really hoffi fatha West Side Story a falle, mae'n amazing, mae'r stori yn amazing, mae'r caneuon yn timeless, ti'n gwybod, ond dwi'n really hoffi Wicked hefyd, dwi'n lyfio Wicked, dwi eisiau bod am Wicked, un diwrnod, hopefully, ynddo. Ond dwi'n meddwl y cerddoriaeth yn y sioe dio, dwi'n lyfio'r stori. Mae'n really anodd, mae'n mor anodd i gwybod beth i hoff sioe ti, mae'n loads ohonyn nhw. Mae'n ganoedd ohonyn nhw. Lili, dwi'n meddwl na Wicked i hoff un ti hefyd, ia? Ydy. Yes. Mae'n sioe dda, a ti'n meddwl, mae Lucy Jones newydd gyhoeddi, mae hi'n mynd mewn iddo fo mis Chwefror nesaf, ti'n meddwl, a Sophie newydd fod, felly just llwyth o Gymru i wneud yn wych yn y sioe yna. So, Jade a Lili fydd nesaf, watch out, chi'ch dwy.
Pwy fydd Glinda, pwy di Alpha, dyna'r cwestiwn. Oh gosh. Na'n neud y ddwy. Ia. O, da. Rei, os yna'n gwestiwn eraill fan hyn? Ella, sy'n nethoch chi aros yn motivated drwy lockdown? Ia, net i gwestiwn. Oedd o yn anodd, yn enwedig achos oedd yr finishing line yn cael ei wthio hyn, doedd, oedden ni'n meddwl bod pethau'n mynd i ddychwelyd, a wedyn oedd gen ti, mae gen i fis arall, so oedd hwnna yn anodd, ond eto Jade, fel o ti'n sôn, dwi'n meddwl just gwneud y fideos ma oedd o. Oedden ni'n kind of anghofio'n beth yn digwydd tu allan, ac o'n i just yn dod, reit, quick eyes, mae gen i 4 diwrnod, dwi angen i chi o'r audio mewn yn fan hyn, a mae rhaid i wneud fideo, ac oedd o just, oedd o bach yn, oedd o'n rhywbeth exciting mewn cyfnod, oedd ddim yn exciting o gwbl. Felly dwi'n meddwl, hwnna Nes i trio roed structure i fy hun drwy'r wythnos, trio sgwennu lawr beth dwi'n mynd i wneud heddiw a fory ar diwrnod wedyn, just so dwi hefo rhywbeth i wneud. Achos, fel fi'n deud, bys fi jyst yn gallu eistedd lawr a wneud yn byd dwi'n hapus i wneud hwnna, watch y telly. Ond fi'n dweud, ti'n gorau cadw mynd, ti'n gorau canu a falle. So, pryd nad Steffan dweud, amdan Welsh the West End, a we've like, yes, 100%. Ia. A mae Evan di gofyn cwestiwn da. So beth ydych chi'n meddwl am sioe cerdd yn sioe mewn I ffilmiau fel Dear Evan Hansen a West Side Story? Wyt ti di gweld nhw, Jade? Mae'n rhaid i ddweud, dwi'n di gweld nhw eto. West Side Story ddim allan eto, ond dwi'n really excited I weld o. Dear Evan Hansen dwi heb di weld. Nes I weld In the Heights. Ia, sydd oedd o? Amazing. Dwi'n meddwl, weithiau maen nhw'n dda, weithiau maen nhw ddim. Dwi'n bod, mae'n dibynnu, really. Ond, hwnna just yn amazing. Dwi'n teimlo bod mae'n rhai sioe, fel ti'n sôn, mae'n rhai yn wych, achos maen nhw'n gweithio'n well ar sgrin. Wrth gwrs, oedd Cats yn ddiddorol yn dod, nath hwnna gael llwyth o backlash. Mae'n rhai pethau'n gweithio ar ei pethau ddim, a weithio ella bod ti jyst yn gofod gadael pethau lonydd. Ti'n gwybod i feddwl? Mae Cats just yn classic, yndi. Nath nhw'n gwneud rhywbeth really ddiddorol efo fo, so y ffordd nath nhw wneud o. So dwi'n gwybod, mae'n lot o bobl di dweud bod nhw heb di mwynhau yr un yna. Dwi'n meddwl mae Tic Tic Boom di dod allan. Yndi, o'n i'n clywed bod hwnna'n wych. Dwi wedi weld o, ond dwi really eisiau weld o. Dwi wedi clywed lot o bethau dda amdano fo. Mae Ella di gofyn cwestiwn really da. Mae'n mynd â ni nôl at Wicked. Ydych chi wedi clywed am cast y ffilm Wicked? Be di barn chi ar y castio? So, Cynthia Erivo yn chwarae Elphaba, ac Ariana Grande yn chwarae Glinda. Take it away, Jade. Well, Cynthia Erivo, 100% yn choice dda. Nes I actually weld hi, nes I fynd I New York. Meddwl, a few years yn ôl, nes I weld hi yn Colour Purple. Honestly, life-changing. Oedd yn amazing. So dwi'n really edrych ymlaen I weld hi yn perfformio'r darn yna, canu'r caneuon yna. Ond, o fi yn shocked efo'r newyddion amdan Ariana Grande. Ond dwi'n siŵr mae'n rheswm pam mae di gael ond so bydd o'n interesting I weld sut mae'n mynd I wneud, really. O'n i'n darllen cwbl o bethau amdano fo. Wrth gwrs eto, Cynthia Erivo arbennig, mae'n wych, a mae Ariana Grande, yr un mor wych, a mae'n chefndir hi yn y theatr. Nath hi Broadway debut hi'n dod pan oedd hi'n 13 yn y sioe 13, gan Jason Robert Brown. Felly, mae gen hi brofiad sioe gerdd. Ond pan mae rhywun mor adnabyddus a hynny, fel cantores bop, ti'n gwybod, mae pawb yn y byd, really, na bod Ariana Grande. Anodd os ti'n gallu ffeindio rhywun sydd ddim wedi clywed amdano hi neu caneuon hi. Mae'n fydd o'n ddiddorol. Ydyn ni'n mynd I weld hi ar y sgrin a meddwl, sbiwch, Ariana Grande, ag, mae'n canu'n wych, a mae'n edrych yn gret, a mae'n wych. Neu ydyn ni'n mynd I weld Glinda ar y sgrin. Dyna sy'n mynd I fod yn her. Dyna beth dwi'n meddwl hefyd. A obviously ddim bai hi ydi hynny bod hi'n mor adnabyddus, mae hi'n rili llwyddiannus ag gret. Ond, bydd o'n ddiddorol gweld sut fe nhw'n neud o. Ond, mae cael rhywun fel hi ar y cast, ti'n mynd I werthu miliynau o docynnau cyn I ti even dechrau. Felly, mae rhaid ti ystyried yr ochr busnes hefyd. Definitely. Cwestiwn da, Ella. Mae Evan di gofyn, pwy yw'r person enwocaf chi wedi rhannu llwyfan gyda? Na ti gwestiwn da.
Ti'n bod, i fi allan bobl mwy clasurol, so ti'n bod gen ti Bryn Terfel a Catherine Jenkins, ond o ran, oh gosh, nes i gyngedd unwaith hefo Paloma Faith, oedd hwnna'n ddiddorol. Ww, wow. Do, Jade, fe amdano ti? Wel, nes i wneud Chitty Bang Bang, actually, a nathon ni gael lot o celebs i mewn. Nathon ni gael, like, Jason Manford, nathon ni gael Claire Sweeney, rhywun o Spandau Ballet, dwi wedi anghofio enw fo wan. Dwi wedi perfformio efo lot o bobl fel e. Dwi'n gwybod pwy di'r mwyaf enwog ddo. Dwi wedi perfformio efo chwaer fi, mae'n enwog. Yndi. Wel, a fi, I'll take that hefyd. Enfys. Wel, ella spin y cwestiwn then, Jade. Pwy di person enwog a ti di perfformio i? Wyt ti di cael rhywun yn dod i wylio Phantom neu gwylio le mis? Do. O fi'n chwarae cassette. Dwi wedi perfformio cassette o flaen Bryn Terfel. Dwi wedi canu cassette o flaen Tom Felton, so nath o chwarae Draco Malfoy yn pwy arall? Neu rhywun arall hefyd, ond dwi wedi anghofio. Ond, big people. I fi, nes i wneud cyngred unwaith oedd Prince William yn gwylio. Wow. Eitha enwog. A wedyn nes i wneud, dwi'n cofio nes i ganu, oedd Shirley Bassey yn cael i'w, oedd hi'n cael Freedom of the City can Caerdydd, ti'n modd oedd hi'n cael ei honours enfawr achos bod hi'n wych. Ac o rai ni ganu fatha medley o ganeuon Shirley Bassey i Shirley Bassey. Ac oedd hi'n lyflu, oedd hi'n mor neis, oedd hwnna'n nerve-wracking, ond oedd hi'n really mwynhau o'n kind of canu hefo ni, oedd hwnna'n fab. A wedyn nes i wneud yr un math o ddigwyddiad, ond i Catherine Zeta-Jones yn Abertawe, yn y Brangwyn, ac oedd hwnna'n eitha cool, actually. Oedd hi'n neis hefyd. So, mae'n da. Wyt ti'n ddim... Cer. Katy Perry. Dwi'n dod i watch o Le Mis. Dwi'n newid cofio, achos o'n fi'n sefyll reit wrth ymyl hi yn y llun, o fi tha. So fi'n just neud hwnna. Nice. Hey, that's a good one. Dwi'n licio hwnna. Dwi'n meddwl y cwestiwn olaf allan o'r rhai mae pobl wedi roi. Sherry yn gofyn, beth yw'ch hoff gan i'w perfformio? So beth yw fel go-to can chi? Na i fy'n gyntaf sy'n eisiau Jade. Go on, Steph. Stwff sioe ger, dwi wastad yn canu can o... Alla bod pobl yn ffedef achos dwi'n canu fo o hyd. Ond dwi'n canu can o sioe Kinky Boots gan Cyndi Lauper o'r enw Not My Father's Son, achos mae'n mor beautiful. So dwi'n lyfio hwnna, a dwi hefyd yn canu Go the Distance o Hercules yn really amal. Dwi'n canu hwnna nos fory, Jade, so gobeithio bod ti'n barod. So dyna'r ddwy siwr o fod i fi. Be amdano ti, Jade? Dwi'n meddwl, dwi wedi canu ers i fi fod yn really ifanc, ydi Wait a Bit from Justo. Mae'n just mor beautiful, mae'r can yn amazing. Mae'n amdan adar sy'n gallu... Diolch yn gallu fflio eto, neu rhywbeth fel e, a mae'n really drist. Dwi wedi canu ers coleg, a dwi wedi wneud sawl clyweliad efo'r can, a dwi wedi gael y job efo fo, so mae'n wastad hefo fi. A dwi really hoffi canu Somewhere Over the Rainbow hefyd, classic ganddo fi, ond mae'n just yn amazing. Love it. Be amdano ti, Lili? Sgen ti un? Sgen ti un? Fi ddim yn siŵr. Mae'n newid trwy'r amser, cos fi'n ffeindio ffôn nawr. Mwynhau'n dweud da. Sa'n siŵr. Ar y foment, fi'n meddwl The Wizard and I o Wicked, cos basically, chi'n gwybod mae pawb yn fel gwybod Wicked, a fi wastad yn really put off i ganu cyneuon Wicked, cos fi wastad fel, mae pawb yn neud nhw, mae pawb yn neud nhw. O wedyn, fi'n teimlo fel o ganlyniad, mae neb actually yn canu nhw lot. So, fi'n hoffi The Wizard and I ar y foment, a hefyd Astonishing o Little Women. My God. So, meddwl nhw. Dwi'n licio I'm Not That Girl o Wicked sy'n gweld. Hwn ffefryn fi. Underrated yn dyddi, Cos, ti'n meddwl, lle arall sy'n cael can sy'n gorffen ar fatha money notes bottom F. Ti'n meddwl, ti'n mynd ffeindio fo'na? Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl bod mae'n gan lyflu. A dwi'n licio'r rhan yna o'r sioe a lle mae hi'n cyrraedd a, mae'n gret. Nice, so fi efo cwestiwn arall. So, sut ydych chi'n delio gyda fel cyfnodau gyda dim gwaith? Cos fel actor, obviously, chi'n cael fel profiadau anhygoel, ond hefyd fi'n siŵr bod yna rhai gyfnodau heb gwaith, falle? Sut ydych chi'n ymdopi gyda hynna? Wel, na i gychwyn, achos dwi wedi cael blwyddyn heb dim gwaith, achos, wel, dwi wedi bod yn gwneud clyweliadau, ond weithiau, da chi jyst yn cael amser eitha distaw, mae'n ffain. Da chi jyst yn gorau cario ymlaen, mynd i gwersi dawnsio, a cadw'n positif, a gwersi canu a falle, wneud workshops a pethau fel e.
Dwi'n hoffi wneud workshops I blant hefyd, achos mae'n inspiring a falle. Wneud concert, diolch I Steffan, fath o'r event, ond just pethau fel really. Mae'n anodd, mae wedi bod yn anodd y blwyddyn yma, dwi'n meddwl, a fi'n expectio really I gael job erbyn rwan. Obviously dwi'n mynd I wneud panto, sydd yn amazing, dwi'n really excited. Ond mae wedi bod yn ddistaw, ond dwi wedi gorfod dysgu sut I fod yn patient a I aros amdan y job nesaf, dwi'n meddwl. Fe just edrych ar ôl eich hun efo'r iechyd meddwl a pethau fel really bwysig. So. Ond o'n i jyst yn mynd I ddweud hefyd, Jade, ti'n jyst I eistedd lawr trwy'r cyfnod yma, ti wedi bod yn astudio yn do, ti'n deud wrth pawb beth ti wedi digraddio fel nes iechyd meddwl? Do, wel, dyna peth arall nes I wneud yn lockdown I cadw fy hun yn fynd. Nes I wneud cwrs I fod yn nurse iechyd feddwl. So dwi'n gallu helpu pobl rwan os maen nhw mewn trwbl, os maen nhw angen help a pethau fel Nes I wneud 3 cwrs dwi'n meddwl, un I blant a un I bobl hun, so adults. Dwi'n really hapus nes I wneud a dwi wedi cael helpu lot o bobl ers I fi graddio wneud hwnna. So, Oh, hynna'n amazing. Diolch. Wel, mae teulu fi gyd yn wneud pethau fe iechyd meddwl, mae nain, so mae rhywle yn gwaed fi wneud pethau efo iechyd meddwl, so nes I cymryd y siawns I wneud o. Hynna'n amazing. Mae Carrie yn gofyn, ydych chi erioed wedi anghofio geiriau ar y llwyfan? Ydych chi? Do. Oh my gosh, wastad. Nes I wneud cyngor dy llun, oedden ni'n canu medley ma, oedd o fatha medley chwarter awr, o llwyth o ganeuon o sioe cerdd, ac o'na 6 ohonon ni yn y grŵp ma. Ac oedden ni wedi canu, a'r gan ola'n y medley oedd You Can't Stop the Beat o Hairspray, neu fel mae bobl yn galw fo, You Can't Stop to Breathe, achos mae'r gan mor anodd I ganu, a mae jyst fydda geiriau, holl ffordd drwodd, a maen nhw mor debyg, ond bach yn wahanol bob tro, ac nath yna un llinell ddod, lle nath ni gyd obviously fynd I ganu fo, a nath pawb ganu fatha fersiwn gwahanol o'r linell, ac yn y gyd yn cael edrych ar yn gilydd fel, mae hwn yn iawn. Steffan, deud I pawb pwy nes ti ganu o blaen? Pwy, dydd llun, Jade, sbian y ti. Nes I ganu ar y West End y llun am y tro cynta. Yay! Oedd o'n wych, oedd o yn y Theatr Royal yn Drury Lane, ac oedd o'i goffhau dyn, nath farw Lenny neu llynedd, dwi ddim yn gant y cant, ond oedd o'n ddyn pwysig iawn mewn rigio theatr, felly dylunio pethau yn hedfan mewn ag allan o'r llwyfan, a y pethau mawr fel y chandelier yn disgyn yn Phantom, y pethau eitha extraordinary oedd o'n rhan o'r dylunio heina, felly oedd Andrew Lloyd Webber yna, a Cameron Mackintosh, a bobl fel yna, ti'n modd I ddangos i'w parch nhw at y fo, achos oedd o'n bwysig iawn iddyn nhw a'i sioia nhw, felly, dyna oedd y gig dy llun, ond eto, llwyth o bobl pwysig yn gynulleidfa, a dyma ni'n cyrraedd Hairspray, a just yn mynd, wel, dyna ni, ond ti just yn gofod cario ymlaen yn dweud Jade, just peid o gadael iddo fo, oddi ti lawr. Dwi wedi bod ar llwyfan sawl gwaith yn just feddwl I fy hun, nes I just ganu then? Like, no idea. Weithiau dwi just in a daze, like, ond, achos dwi'n swing hefyd, dwi'n gorfod cofio pa darn sy'n canu a dyn nhw'n canu alto, soprano, mae loads o bethau I gofio. Dwi wedi bod yna o blaen, a dwi just I methu llinell yn gyfan gwbl, a mae'r ddyn yn y ffrind sydd yn orchestratio'r band, just that was you. Yeah. Dwi wedi dysgu though, you won't do it again, ti'n modd. So, yeah. Cool. Dwi'n gweld cwestiwn pwysig yn fan hyn, sorry Lili, gan Ella. Ella ferydd Jade helpu o ran tips ar sgwennu personal statements ar gyfer colega perfformio. Oedd rhaid I ti wneud hynny pan oedd ti'n ymgeisio Jade? Ella bod hwn yn rhywbeth mwy newydd. Nes i'n gorau wneud hwnna, dwi'n meddwl. Nes i'n gorau wneud llawer oedd yn byd, nes i'n just gorau troi fyny, dwi'n meddwl. Canu. Nes i'n gorau paratoi caneuon a falle, a rei dawnsio pethau. Ond just bydd yn really... just honest. Now, be honest. Dyna cwbl ti'n gallu wneud, really.
just deud falle be fysa fo'n meddwl i ti, i ddysgu yn y coleg yna. Yeah. Dwi hefyd yn meddwl mewn personal statements, bron fel pan ti'n cyflwyno ar y radio neu'n sgriptio radio, mae bob llinell yn bwysig. So, cer yn ôl ac ail ddarllen, ac os ti'n teimlo bod ti eisiau di ailadrodd dy hun mewn ffordd, neu oes yna ffordd fedri di amrywio fo. Ac os ti'n teimlo bod ti di gorddeud rhywbeth, pa mor bell yn ôl fedri dorri fo, neu yn blwmp ac yn blaen, at the point. Ella bod hwnna'n yn un tip. Just cofio mynd yn ôl ac ail ddarllen, dwi'n meddwl. Yeah, definitely. A mae Teleri yn gofyn beth yw'r foment fwyaf embarrassing yn eich gyrfa? Teleri. Dwi di syrthio. Really? Nes i, a fi a un o ffrindiau fi yn y sioe Le Mis, nath ni gorau rhedeg o un ochr y llwyfan i'r llall, a nes i just fynd yn fflat ar y llawr, a nes i glaidio dros y llawr. Oedd really embarrassing, ond yn dweud, os ydych chi'n syrthio mewn theatr, ydych chi'n mynd i fynd yn ôl yn y dyfodol. So. A pa theatr oedd hwnna, Jade? Wel, y Queen's Theatre ar y bryd, ond wan Songtime Theatre. Hei, bydde di nôl yn y Sondheim wan. Dwi di syrthio hefyd, Teleri. Oedden ni'n canu o'n i'n canu'n Disneyland Paris iawn. Maen nhw'n dathlu gwyl ddewi yn Disneyland Paris bob blwyddyn, sy'n gret. A mae'n benwythnos o dathliadau. Ac oedden ni yn efo Only Men Allowed, ac o'n i wedi canu. Da ni'n gwneud fatha 5 sioe yn y diwrnod. Maen nhw'n mond yn fyr, 20 munud. Ac o'n i wedi gwneud fatha ella 3 o'r sioe. Ac o'n i'n teimlo'n hyder. O'n i fel, dwi'n gwybod sut mae hwn yn mynd. Mae hwn yn ffab. Cyrraedd sioe 4, gorffen y set. Bawio, diolch yn fawr. Siwr o fod ti dwi'n gwybod, ella 1000 o bobl yna. A dwi'n cofio troi a wedyn cyrraedd cefn y llwyfan a troi eto i split centre mewn i'r wings i adael. A nes i just llithro a nes i hit the deck. Mor galed. Ac o'n i'n gwisgo... Mae'n mor funny. Oedd e'n bach o ddŵr ar y llwyfan am reswm. Dwi'n cofio o'n i'n gwisgo velvet suit ac nes i just disgyn yn flas ar ochr fi. A dwi'n cofio just meddwl, oh my god, dwi'n lyb. Mae siwt fi'n lyb. Ac oedd pawb yn y gynllun fel, ti'n meddwl yr awkward sign pan pawb yn mynd, A nath Wyn, lovely Wyn, dwi'n canu hefo nhw'n i mewn alawd. Nath o helpu fi godi? Na. Nath o just camu dros dy fi, a cadw mae'n cerdded off i'r wings. A dwi'n cofio oedd Mickey Mouse yn y wings yn aros i ddod ar. Jyst yn edrych arno fi fel, na. Felly, oedd hwnna'n eitha embarrassing. A nath ni mynd yn ôl y flwyddyn wedyn i wneud yr un gig flwyddyn wedyn, a nath rhywun arall o Only Men Allowed syrthio. So ni fel, hei, mae yna rhywbeth am y llwyfan yma. Dim just fi. Oedd o'n brifo, ond hei ho. Mae Ella'n gofyn, pwy ydi eich hoff gyfansoddwr / gyfansoddwyr sioeau cerdd? I fi, dwi'n licio Sondheim. Achos, ti'n meddwl, yn amlwg, mae o'n... Yn aml iawn, fysa fo'n sgwennu'r geiriau ar gerddoriaeth. A pan mae un person yn gwneud hynny, ti'n cael y briodas berff, bod cydweithio'n ffab, dwi'n mynd dweud bod o ddim, ond oedd o gyd i dod o'r brain ac oedd o fatha'n un cyfanwaith. A mae'n just lot o gwersi bywyd, dwi'n meddwl, mewn sioeau Sondheim. Maen nhw'n eitha dwys. Dyn nhw ddim yn mwyaf, os ydych chi'n chwilio am noson llawn hwyl yn y theatr, ella peidwch yn mynd i weld un Sondheim. Ond maen nhw'n gwneud i chi gwestiynu, mae'n trafod topics pwysig a dwys, felly ella Sondheim neu Jason Robert Brown. Be amdano ti, Jade? Dwi'n meddwl Stephen Schwartz i fi. Mae di wneud The Wicked. Nath o wneud... chi wedi clywed y recordiad newydd Hunchback of Notre Dame? Na bo. Mae'n amazing. Bos wedi wneud gyd o hwnna hefyd. Mae'n eitha debyg i Wicked, ond dwi jyst yn meddwl bod y caneuon yna jyst yn iconic a mae'n amazing. Mae loads yn does. Dwi'n gallu meddwl amdano nhw wan. Mae'n gymaint. Mae'n dod i feddwl. So, ydych chi'n cyfansoddi caneuon eich hun? Cos mae Ella'n gofyn, be mae Ella'n gofyn? Os ydych chi efo unrhyw fel tips ar sgwennu caneuon, neu? Steffan, I'll leave that one to you. We've got darllen music, so yeah. Dwi'n bod pen a hyn, swn i'n deud siŵr o fod fi'n trefnu. Dwi'n trefnu caneuon mwy na sgwennu nhw. Dwi'n licio gwneud trefniannau cerddorol, yn enwedig trefniannau lleisiol. Dwi'n licio harmonia, pethau fel yna. Hwna'n rhywbeth nes i wneud lot yn y brifysgol. A just o dyddiau capel, a clywed yr soprano, alto, tenor, bas neu rownd ni. Mae'n rhywbeth amdano ni'r Cymru. Mae just
yn brain ni'n dydy. Ond nes i sgwennu, dwi wedi sgwennu cwpl, nes i sgwennu Carol hefo Marad Williams llynedd ar gyfer Ysgol Glan Clwyd. A nath nhw perfformio, creu fideo o perfformiad o'r gan. O'n i'n lwcus iawn o fanna, achos Marad oedd yn sgwennu'r geiriau, achos geiriau, dwi ddim yn gres efo geiriau. Ond dwi'n meddwl, top tip hefo sgwennu caneuon, nes i dosbarth meistr unwaith hefo Amy Wadge. Mae hi yn singer-songwriter o Gymru, a mae hi wedi sgwennu llwyth o stwff Ed Sheeran, Camila Cabello, Take That, Kylie, mae hi'n wych. Mae efo ti yn Nashville, mae dal yn byw yng Nghymru, mae'n arbennig. Ac y top tip nath hi roed yn yr masterclass yma oedd, os ydych chi'n teimlo bod gennych chi'n ysbrydoliaeth, peidiwch â eistedd wrth y piano ar ben eich hun, neu peidiwch â eistedd wrth y gitar ar ben eich hun, ewch i gydweithio efo rhywun. Eistedd mewn stafell hefo rhywun arall, achos oedd hi'n deud prin ydw i'n sgwennu can efo un person, os ni'n edrych ar credit list caneuon Ed Sheeran, mae'n 4 ohonyn ni, neu mae'n 6 ohonyn ni, mae pawb yn gallu dod â rhywbeth mewn i'r gan neu mewn i'r prosiect. So, ella ffeindio bobl sydd hefyd yn chwilio i sgwennu, a gweld bod y cryfderau gwahanol yn gan bawb. Yn llwyr. So, dwi'n meddwl cwestiwn olaf o'r chat nawr gan Betsan. Os oeddech chi ddim yn berfformwyr, pa swydd hoffech chi gael? Jay, dwi'n meddwl sy'n ti'n neud comedian da, ynddo? Gys ti'n neud i fi chwerthin. Comedian? Serious. Ond dwi'n meddwl bod ti'n mor ffynnu. O, mae Steffan yn ffindio fi'n really ffynnu. Dwi yn. Really hapus bod e yn. Dwi'n meddwl just fo a cariad fi sy'n ffindio fi'n ffynnu, though. So, I'll just have it in the audience and that'll be fine. Dwi'n meddwl rhywbeth i wneud efo iechyd meddwl, fatha counsellor neu therapist neu rhywbeth fel e. Ond dwi'n cofio mynd trwy phase pryd o fi'n ifanc eisiau fod yn vet. No idea pam, dwi'n hoffi anifeiliaid, ond not that much. So, dwi'n meddwl probably rhywbeth efo iechyd meddwl. Yeah. Os gyda fi ddim syniad, dwi'n yn gwybod be fysa fi'n neud. Dwi ddim yn gwybod. Ella fysa fi dal yn gweithio mewn teledu, achos ti dal yn gallu gweithio ar brosiectau cerddorol a rhaglenni cerddorol. Felly, ella parhau weithio'n fanna. Ond pan o'n i'n ysgol, o'n i'n licio, ti'n cofio Jade, y gwersi technoleg pren, fatha? Ti'n cofio DT, dylunio. O'n i'n rili mwynhau y gwersi yna. Gallu creu pethau, ac oedd ti'n gwneud stwff efo, ti'n torri plastig a 4D printers a pethau fel yna. So pwy awyr? Ella sair, ond dwi'n yn gwybod. Nice. So, y cwestiwn olaf fi efo i chi heddiw yw, pa gyngor byddwch chi'n rhoi i eich hun yn 16 oed? Ooh, very good, very good. Oh my gosh, na ti gwestiwn. Jay, cos oedd ti yn Llundain, really, pan mae ti'n 16 oed, doedd? So pa gyngor sydd ti'n rhoi i hi yn Bird? Fysa fi jyst yn dweud, peidiwch y cymharu eich bywyd i neb arall. Mae taith pawb yn wahanol yn y byd sio gerdd. Mae'n mynd i ddigwydd yn wahanol. Nes i graddio a wneud job yn sydd gwyn. Mae'n rei yn mynd i aros blwyddyn neu chydig o fisoedd. Neu, da chi jyst yn gorfod parhau a cario ymlaen. A peidiwch y stopio dysgu a edrych ar ôl eich iechyd meddwl. Dyna beth sy'n ni'n dweud. Ie. Ti'n beth, dwi'n meddwl bod ti wedi ateb hwn yn berffaith, really. Rhywbeth tebyg sy'n ni'n dweud hefyd, peidio cymharu dy lwybr di efo pobl eraill. Mae pawb yn wahanol, a dwi'n meddwl bod gen pawb rhywbeth, mae gen pawb i unique selling points, rhywbeth i gynnig. Pam o'n i'n tyfu fyny, o'n i'n meddwl, pam di llais fi ddim yn fwy, pam bod fi ddim yn gallu canu'n uwch. Ac pam ti'n dechrau peidio meddwl am hynny, meddwl, wel, dwi'n gallu gwneud hyn, a galla dydy'r person nesaf ddim yn gallu gwneud hynny. So, dathlu beth ti'n gallu gwneud, a just mwynhau dy hun. Mae bywyd yn rhy fyr, mae'n bwysig just mwynhau dy hun a cofio bod mae canu'n rili bwysig a mae perfformio'n wych, ond mae'n gymaint mwy fywyd hefyd fel teulu a ffrindiau a teithio ella. So, trio mwynhau fy hun gymaint a phosib, dwi'n meddwl. Fi'n gytuno. Diolch am y gyngor yna. A fi'n meddwl, ni wedi gorffen nawr, felly diolch o galon i chi am sgwrsio gyda fi heddiw. Fi rili wedi joio. A gobeithio bod pawb sy'n gwylio hefyd wedi joio, ac i'r rhai sydd falle'n gobeithio dilyn y trywydd perfformio, gobeithio chi wedi ffeindio hyn yn ddefnyddiol a wedi dysgu rhywbeth.